Taggara tetbeɛ tazwara, ulac tazwara mebla taggara. Ihi nessaram d akken daɣen imdukal, timdukal tellam di lxir akked lehna. Wen-d-nini kan azul fell-awen. Nuɣal-d ɣer ɣur-wen i wakken ad nkemmlet abrid, ad nkemmlet tikli deg ubrid n leslak. Arezqi akked Kamal atna yid-neɣ. Azul fell-ak Karim, azul i wid yettmuqulen d yesmeḥsisen. Ihi nerret taswiɛt-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, wa nernut ad nessutret i Sidi Ṛebbi ameqqran i wakken ad d-yessers lehna d ṛṛeḥma deg wul n mkul amdan, yeɛni tmurt-nneɣ. Amin. Ad nerr tamurt-nneɣ gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Alléluia. Sidi Ṛebbi ɛzizen, s yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad k-in-rreɣ tamurt n Lezzayer gar ifassen-ik a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, deg leɛnaya-k s yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, suḍ-d s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen-ik a Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-ters talwit ɣer tmurt-nneɣ a Sidi Ṛebbi. Xaṭer a Sidi Ṛebbi, tamurt-nneɣ tenɛettab. S yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, suḍ-d i wakken ad d-yas lweqt, a Sidi Ṛebbi, ideg ara nɛic di lehna, a Sidi Ṛebbi, wayagi nessaram-it axaṭer numen s wawal d-tenniḍ. S yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Nessaram a Sidi Ṛebbi i wakken, yeɛni lḥala ad tbeddel, i wakken ad teǧǧuǧeg tefsut, i wakken a Sidi Ṛebbi, xaṭer s tidet ulac iḍ iɣef ur yuli wass. Sidi Ṛebbi, numen ass-agi belli tḥemmleḍ tamurt-nneɣ. Numen ass-agi belli tḥemmleḍ cceɛb n tmurt n Lezzayer. Numen ass-agi belli ad d-tesserseḍ lxawa gar cceɛb n tmurt, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Amin. Nessuter-d daɣen i wakken wid iḥeznen ad asen-yekkes leḥzen, a Sidi Ṛebbi, ad ten-tesferḥeḍ. Win yelluẓen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad tbarkeḍ, ad s-tefkeḍ ayen yuḥwaǧ, a Sidi Ṛebbi. Win ihelken daɣen ad s-tefkeḍ ḥellu i lehlak-ines. Barek tiwaculin-nneɣ, a Sidi Ṛebbi. Barek tudrin-nneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ẓur-itent yiwet yiwet, s yisem n Lmasiḥ. Amin. Amin. Ṣaḥit. Ihi akka d-nawi-t ameslay-nneɣ ɣef wayen yeɛnan tamurt, imi tamurt-nneɣ d Sidi Ṛebbi i ɣ-tt-id-yefkan, nekkni ur tt-nextar ara. Nettat ur aɣ-textar ara. Axaṭer ass-agi yezmer ad d-ikker yiwen ad k-yini, nekkini, ayɣer i d-luleɣ di tmurt n Lezzayer? Neɣ ad ruḥeɣ ad nadiɣ tamurt nniḍen i deg ara ɛiceɣ. Est-ce que yeɛni c'est pas un hasard, c'est pas pour rien i d-yeffeɣ wannect-agi, yeɛni imi i d-nlul d Izzayriyen? Nenna-t-id yakan di tedwilt iɛeddan, ma ihwa-yak. Mais nezmer ad s-d-nɛawed, akken d-nenna, mačči d akken d-nenna d akken fruit du hasard. Sidi Ṛebbi, mačči d leɣlaḍ i yeɣleḍ i wakken ad ɣ-d-ifk di tmurt-nneɣ, yefka-yaneɣ-d, ifreḥ yis-neɣ, nekkni nefreḥ daɣen s tmurt i ɣ-d-ifka. Mais ass-agi, bon, ma zemreɣ ad d-iniɣ d ṣṣeḥ aql-aɣ di tmurt n lɣerba, ur d-qqareɣ ara, lameɛna tamurt-nneɣ deg wul-nneɣ i tella kul ass. D'ailleurs, même tidwilin akka nxeddem akka, ɣef ddemma n tmurt-nneɣ, ɣef lǧal n tmurt-nneɣ, i wakken s kra n win di tmurt-nneɣ ad yesɛu afud, ad s-nefk akka afud, i wakken ad ikemmel di tikli-is ar zdat. Kamal, tferḥeḍ imi telliḍ d Azzayri, neɣ si tama nniḍen, uqbel ad tissineḍ Lmasiḥ, amek tettḥussuḍ iman-ik imi i telliḍ d Azzayri, d wasmi i tuɣaleḍ d amasiḥi, amek i tettḥussuḍ iman-ik imi telliḍ d Azzayri? Uqbel ad amneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akka am nekki, akka am wiyiḍ, lliɣ tamurt, teqqar tamurt-agi-nni ur tenfiɛ ara, tamurt-agi-nni tewwet dduɛ sufella-s, tamurt, lliɣ neɛleɣ, lliɣ reggmeɣ, lliɣ akka am nekki, akk am wiyiḍ. Lameɛna amek ad d-iniɣ ass-agi, nekk i yellan d amasiḥi, umneɣ s Sidna Ɛisa Lmasiḥ belli d amsellek-inu. Ass-agi-nni, atan, yal tikkelt, imi ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, souvent, imi ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ ad refdeɣ allen-iw s igenni, ad ssutreɣ i Sidi Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakken ad d-isers afus-is ɣef tmurt-nneɣ. Ass-agi, donc, lliɣ d lbaraka, axaṭer aql-i ẓẓalleɣ ɣef tmurt-nneɣ. Belli kan ad nẓer belli ma d agla lbaraka i nettwali, neɣ akken i s-qqaren, i ttwalint wallen, ilaq ad nẓer belli ma d agla yeldi-d igenni, lbarakat, lqaɛa, lbarakat di tmurt ad ilint, ma d agla iɣleq-d igenni, lbarakat di lqaɛa ulac. D acu bɣiɣ ad t-id-sfehmeɣ annect-agi, ḍuḥa s telqay, bɣiɣ ad d-iniɣ belli madam tamurt ugin yimdanen-is ad d-ffɣen di ṭṭlam, ad qqimen dinna. Sidi Ṛebbi ur yettḥettim ara. Mais madam agdud neɣ cceɛb-ines yebɣa ad d-iffeɣ si ṭṭlam-nni, Sidi Ṛebbi ad sen-d-iwelleh tafat. Donc, ma d-iniɣ, ça dépend deg bnadem. Ad nwali d akken lemtel di tmurt-nneɣ, lbarakat di lqaɛa llant, ttalint-d, tteffɣent-d, amedya ayen i d les richesses n tmurt akkagi, lpitrul d wayen nniḍen. Lameɛna xuṣṣent lbarakat igenni. Donc, tikwal ad d-nmetel annect-agi, ad nwali d akken des fois ixuṣṣ ugeffur, txuṣṣ lehwa. Ur d-iɣelli ara. Donc, ma yella ixuṣṣ ugeffur daɣenni, ur d-imeqqi kra. Axaṭer neḥwaǧ ad nezreɛ i wakken daɣenni ad d-nemger, ass-agi neḥwaǧ ad d-yeɣli ugeffur seg igenni. Arezqi. Mačči kan d ageffur, d aman akka i yeḥwaǧ umdan, meɛna surtout, surtout acu yeḥwaǧ d lbaraka tameqqrant d-ttekken seg igenni, mačči d lḥaǧa ad d-nweṣṣef akkagi d taɣawsa neɣ, mačči kter n yiṭij, kter n waman, kter i d-ittasen. Tagi yettawi-tt-id yiwen qqaren-as Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭer netta yusa-d seg igenwan déjà, yella deg igenwan, yeǧǧa lɛaḍima-s, yeǧǧa akk ayen yesɛa, iṣubb-d ar ddunit-agi, ass-nni d-yewwi tagelda n Sidi Ṛebbi ar lqaɛa-agi. Yewwi-d aussi lbarakat akk yellan deg igenwan, yewwi-tent-id. Tura yeqqim-d kan ar s amdan, ma ad tent-yeqbel, neɣ ad tent-yeǧǧ. Tura ma iqbel-itent, iqbel win t-id-iwwin, neɣ ad ittubarek, ad tettubarek tmurt-is. Ma yella ur tent-iqbil ara, iḍegger-itent, ad iqqim kan en retard, Sidi Ṛebbi, en tout cas, d aḥnin, ad t-yerǧu, d aṣebbar, ad t-iṣber, alamma d asmi ad tent-iqbel akka, ad s-tent-id-ifk. Lqaɛa teḥwaǧ igenni, igenni iḥemmel lqaɛa, donc ilaq ad lḥun s tdukli akka, Kamal, neɣ ala? Tadukli, ad ak-d-iniɣ, tadukli d tidet, lameɛna xaṭer ass-agi aṭas i iɛudden qqaren-as belli aql-aɣ deg ubrid n tidet i nella. Lameɛna ad ten-id-tafeḍ ɣelṭen. Donc tadukli, nekkini, f akka ttwaliɣ, f ayen yumneɣ belli akken i qqaren, aṭas i k-yeqqaren nekkini ad ttekleɣ ɣer flan, ad ttekleɣ ɣer flan, sɛiɣ tayet. Yiwwas yesmektay-d yiwen, nekk qqareɣ-as akka uqbel ad amneɣ Sidna Ɛisa, nniɣ-as nekk ssneɣ yiwen yesɛa tayet-is meqqret. Acu i d-yenna? Yenna-d nekkini, yenna-d ssneɣ yiwen, yenna-d tuyat-is annect-ilatent, yenna-d ur tezmireḍ ara akk ad tqisseḍ s wacḥal, ur tezmireḍ ara. Isewhem-iyi. Ttxezzireɣ-t akkagi, nniɣ-as lɛebd-agi, yerna d aṣeḥḥi, sérieux, bien sûr. Nniɣ-as deg leɛnaya-k, nniɣ-as-d kan aniwa. Yenna-d d Sidna Ɛisa. Voilà. Donc, uqbel ad tamneḍ s Lmasiḥ. Uqbel, après, yessewhem-iyi, fehmeḍ, finalement, d tidet. Donc, tidukla n tidet, d tidukla n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭer amdan, ad teddukeḍ yis ass-a, mi azekka yezmer ad ak-yeǧǧ. Donc, tamurt, nwala belli même gar tmurt d tayeḍ, tikwal ttemyegzament les relations, n wagar-asent. Di ddunit-agi, Sidi Ṛebbi ixdem-d nniḍam, ixdem-d lqanun, ixdem-d l'ordre, imi Sidi Ṛebbi yettwakteb di tektabt iqedsen, di la Bible, belli Dieu c'est un Dieu d'ordre, d Ṛebbi n nniḍam. S tidet, nekni yellan d arraw-is, ilaq ad neḥfeḍ daɣen ad nidir di nniḍam, ad nidir di l'ordre. Donc, Sidi Ṛebbi yexdem nniḍam di ddunit, di tmura daɣen akkagi, kul tamurt ixdem-as-d l'autorité, ixdem-as-d, yeɛni, imḍebbren, mkul yiwen s wemkan-ines, mkul yiwen s ixeddim-ines, mkul yiwen daɣen s leqder-ines. Akka, ay Arezqi, neɣ ala? Ṣṣeḥ. Nniḍam-agi yella uqbel ad d-yaweḍ lqaɛa, yella déjà deg yigenni. Donc, Sidi Ṛebbi s yiman-is, netta i d agellid ameqqran, i d aḥkim. Yesɛa lɛesker-is, yesɛa, bon, mačči d lɛesker akka s tkaskiḍin neɣ s les clashs, yesɛa lmalaykat i yuɣalen d lɛesker-is. Mbeɛd, yenna-t-id Kamal mi nettqeṣṣir akken yakan, yenna-ak, ayen d-iḍerrun akka di lqaɛa, d tili n wayen yellan deg yigenwan. Meḥsub ayen akk i iḍerrun akka, ayen i yellan di lqaɛa, yella yakan deg yigenwan. D aɛnad kan i nesɛa, d aḥfaḍ kan i d-nḥeffeḍ. U tura ma nuɣal-d kan lḥekkam-agi n tmura, neɣ tmurt-nneɣ, ulac tamurt ur nesɛi ara aḥkim, ulac tamurt ur nesɛi ara aqerru. Wa, llan isedwayen, llan igelliden, sslaṭen akka irkelli, kul tamurt tesɛa akkaki. Yeggra-d kan ar nutni, est-ce que xeddmen aussi lebɣi n Sidi Ṛebbi, ur ḥeqqren ara agdud-nsen, neɣ ttɛaṣun Sidi Ṛebbi. Win d ccɣel-nsen gar-asen Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi labud ad ten-id-yawi ar ṣṣwab. Ilaq ad ten-id-yawi ar ṣṣwab, nitni ilaq ad ldint wallen-nsen, ad ldin wallen-nsen. Mi cciṭan nettwali-t-id ixeddem lmeǧhud-is i wakken ad isderɣel wid iḥekmen, bac ad texṣer tmurt, i wakken ad isexṣer timura, ad isexṣer igduden. Imdanen ur ten-teɛǧib ara lḥal, ttenkaren-d akka, agdud yettenkar-d ar wayeḍ et tout. Ttilint lgirrat, ttilint akka les guerres civiles et tout. Lameɛna Sidi Ṛebbi d ameqqran toujours di lḥekma-ines, xaṭer netta iḥekkem akk ɣef ddunit, yettwali akk, yettɛemmid tikwal lecɣal-agi, i wakken kan ad d-yawi widak-nni iḥekmen, ad d-yawi ar ṣṣwab. Mais, Nekni s imasiḥiyen, d acu i ilaq ad t-nexdem sɣur-neɣ? Ilaq ad nettẓalla fell-asen ɣef yegduden-agi, xaṭer d nekni d lemleḥ n ddunit. Ilaq ad nettẓalla i wakken Sidi Ṛebbi ad d-inal ulawen n wid iḥekmen, i wakken ad nɛac di lehna. Ad nini ad nettẓalla, yeɛni ad nettɛanni, ad ndeɛɛu, ad ndeɛɛu ɣer Sidi Ṛebbi, ad ndeɛɛu ɣer Sidi Ṛebbi, xaṭer akka d-nenna imdanen d imesbaṭliyen, mačči kan d wid iḥekmen kan i d imesbaṭliyen, ula d igduden d imesbaṭliyen, ccɛeb akka amecṭuḥ tikwal d amesbaṭli, ixeddem lexṣara, yettḥewwis kan, xaṭer d ddnub i d-iwwin akk ayagi, mačči kan akka d amdan s yiman-is. Ulac amdan ur yebɣin ara ad iṣeggem, ulac amdan neɣ ṛṛay-is akka d-tenniḍ akka ur yebɣin ara ad iṣeggem. Mi tikwal ttruḥun-aneɣ les repères. Ttruḥun akka, ur neẓri ara aniwer ara nwehhi. Mi wala iwehhin allen-is a Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yefka-d leḥkem, yefka-d la loi, ad naf deg wawal n Ṛebbi amek ara lḥun yegduden. Donc, nekkni akka d-qqareɣ akkagi, d imasiḥiyen i nella, yefka-yaneɣ-d Sidi Ṛebbi lameṛ i wakken ad nettẓalla. Ma bɣiḍ ad d-ɣreɣ yiwen akka taseddart, ma ur ttawiɣ ara si lweqt-nwen. Ulac uɣilif. Di tektabt-agi Lɛehd Aqdim, yenna-yak: "Ma yella agdud-iw i fayed indeh yisem-iw, yunez, yettẓalla, yettnadi-d fell-i", meḥsub yettḥewwis-d akka lebɣi-inu. Ɣef Sidi Ṛebbi, ah? Anɛam. Yerna ibeddel tamuɣli-s, yezzi tamuɣli-s, neɣ ibeddel akka, yeṭṭaxer i yir lecɣal, yuɣal-d akka ad ixdem siwa lecɣal lɛali, yeṭṭaxer i yir iberdan. Nekkini ad s-d-rreɣ i tẓallit-is, ad s-d-jawbeɣ i tẓallit-is seg igenwan. Yernu ad semḥeɣ ddnub-is, ad rnuɣ ad sseḥluɣ tamurt-is. Voilà. Twalaḍ? Wagi d awal n Sidi Ṛebbi, d Sidi Ṛebbi s yiman-is i d-yennan. Tikwal neqqar-as: "Ah, amek akka lḥakem, amek lḥakem, amek lḥakem, amek yexdem akka, d amḍalmu, yexdem lḥal." Mi ur ttẓallaɣ ara fell-as, nekkini ur ttẓalla ara gma fell-as. Ur ttẓallant ara tmezgidawin fell-as. Amek Sidi Ṛebbi ad d-inal ul-is? Bien que yezmer ad d-inal ul-is. Mi d nekkni daɣen ilaq ad nili deg wannuz, ad nili di ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi. U Sidi Ṛebbi ad d-isiḥnen ulawen-nsen, nekkni ad nɛac di lehna. Ṭṭaɛa d wannuz d tiɣin n wawal n Sidi Ṛebbi, igellu-d s leɛfu n ddnubat am akka i s-d-nesla, akked ḥellu n tmurt, ḥellu n ddnubat ɣef wayen yeɛnan bnadem, bab-is, akked ḥellu n tmurt d ayen yeɛnan, yeɛni, imdanen merra. Sidna Ibrahim, asmi akken i ideɛɛu ɣer Sidi Ṛebbi, uqbel ad issenger Sudum i Gumur, donc yenna-yas: "Ma yella 50 ad tesnegreḍ neɣ ala?" Sidi Ṛebbi d acu i s-d-yerra? Yeɛni, ma yella tecfiḍ ɣef, Yenna-yas Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "Ma d agella llan 50." Yenna-yas Sidi Ṛebbi, ur tt-ssengareɣ ara. Xaṭer ilaq ad, 50 iḥeqqiyen, ilaq ad nẓer belli d acu, d-uɣaleɣ akka cṭuḥ akka ar deffir, ad nwali d acu yellan di temdint n Sudum akked Gumur. Temdint n Sudum akked Gumur, llant leḥwayeǧ ḥaca tid ur yebɣi ara Sidi Ṛebbi. Donc ḥaca tixessarin. Ɛuṣan Sidi Ṛebbi. Donc, taxessart, ḥaca taxessart ar tayeḍ kan. Alors Sidi Ṛebbi yeqsed-d ad ten-yessenger. Ihi Abṛaham yebɣa ara lexsara di tmurt-nni. Am akken nekkni s imasiḥiyen ur nebɣi ara lexsara i tmurt-nneɣ. Donc s waḍu win yesɛan ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi dima Kamal, smeḥ-iyi kan ad d-greɣ iman-iw. Imdanen akk ur bɣin ara lexsara, mačči kan d nekkni s imasiḥiyen, axaṭer lḥaǧa yelhan iban, lḥaǧa n diri iban, smeḥ-iyi, yeɛni ma gezmeɣ-ak-d awal-ik, mi axaṭer amdan mi yečča si ttejra, tamussni n wayen yelhan akked wayen n diri, ass-nni d-newwi justement tamussni-agi, axaṭer mačči kan d nekkni d imasiḥiyen, d'accord, mais llan wiyaḍ, nessen-iten akka, sɛiɣ d imeddukal-iw si ddyanat tiyaḍ, neɣ ur ttamnen ara même pas s Sidi Ṛebbi, yeɛni, llan wiyaḍ ur ttamnen ara même pas, lameɛna ḥemmlen tamurt-nsen, ḥemmlen ad yili wayen lhan. Ma ulac uɣilif, ad kemmleɣ. Ihi, yenna-yas Sidi Ṛebbi, yenna-yas ma llan 50 n medden, yenna-yas ma llan 50 iḥeqqiyen, yenna-yas ur tt-ssengareɣ ara. Abṛaham yenna-yas i leɛnaya-k a Sidi, semmeḥ-iyi, yenna-yas ma llan 45, yenna-yas ur tt-ssengareɣ ara. Yessenqas-as-d, yessenqas-as-d armi d-wwḍen xemsa. Donc, yenna-yas Sidi Ṛebbi, yenna-yas ma llan, le chiffre-agi, yenna-yas ur tt-ssengareɣ ara. Donc, nwat belli Sidi Ṛebbi uqbel, mačči d lexsara n tmurt i yebɣa. I yebɣa d leslak. Ayɣer? Axaṭer asmi d-yusa Sidna Ɛisa lqaɛa, ur d-yusi ara bac ad yessenger imdanen. Ur d-yusi ara bac ad s-yini kunwi d imednuben i tellam, ad ken-rekḍeɣ, ad ken-meḥqeɣ. Yusa-d bac ad isellek wid iḍaɛen. Lameɛna, amek i ilaq amdan ad yexdem? Tura, asmi-s amuḍin, d acu ara iḥewwes? Ad iḥewwes ɣef ṭṭbib. Tebɣiḍ, par exemple, win yebɣa yiwen ad iruḥ ad d-yaɣ taktubt. Anda ara iruḥ? Ad iruḥ à la librairie. Yebɣa yiwen ad d-yaɣ kilu n weksum, ad iruḥ s abbucri. I diɣen netta, ma d agla yebɣa yiwen ḥellu, neɣ yebɣa ḥellu n tmurt-is, ilaq kan ad iwelleh udem-is ɣer Sidi Ṛebbi. Laxaṭer ḥellu ɣur-s i yella. Lameɛna nekkni, s lɛibad neɣ s l'intelligence-nneɣ, nettemxemmem, neqqar-as ahat nesɛa les ingénieurs, nesɛa tamussni, nezmer, Ẓer, tagi akk, je suis pas contre les ingénieurs, non, je suis pas contre leqraya. Mais nekkini. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ contre d'ailleurs, ɣas tu es contre, acu. Voilà. Mais c'est-à-dire, acu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ, nekkini umneɣ belli sennig wayagi, ḥaca Sidi Ṛebbi i izemren ad ibarek tamurt. Amin. Ata wacu bɣiɣ ad d-iniɣ. Tamusni d beddu n tugdi n Sidi Ṛebbi, neɣ lefhama, akkagi. Donc, tzemreḍ ad t-id-tiniḍ s tefransist? Yenna-ak, la sagesse, c'est le commencement. Bon, neɣ la science, la science est le commencement de la crainte de l'Éternel. Donc, non, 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 c'est le contraire. La crainte de l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. Akkagi, swaswa, swaswa. Des fois, hein, des fois, neqqar-itent-id ɛewjent. Parce que, ẓriɣ, nenna-t-id yakan, nwalef neqqar akka s trumit, akkaki, ma neqqar s teqbaylit, mi llant leḥwayeǧ i ɣ-yettruḥun akka, maɛlic. Donc, ayagi bac ad d-nini kan belli Sidi Ṛebbi i d-yefkan la science. Donc, nekkni ad tt-nqader, isem-is, ad tt-nessexdem, ad nimɣur yes, y a pas de problème. Donc, ad rnuɣ, Sidi Ṛebbi, axaṭer ma neqqim kan akka, ki meḥsub, ṭṭaɛa imḍebbren, ṭṭaɛa-nneɣ ɣer s ineɣlafen, neɣ ɣer, i wakken ad tṣeggem tmurt-nneɣ, labud agdud ad yili, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini ksiɣ lmal. Ksiɣ akkagi di taddart-nneɣ. Ma ad iḥḍer ulli-inu, ur tteffɣent ara i ubrid akkagi, ur ttɣeẓẓent ara irkelli, ad qqimeɣ ferḥeɣ, sɛeddaɣ ass yelha, ttuɣaleɣ-d ferḥeɣ akkagi s axxam, yella wacu, lḥaǧa yeɛni d tajdiṭ akka, neɣ i wacu ur d-teffiɣ ara yettaɛǧab, meḥsub, nniɣ-ak-d, ma ad iḥḍer ad kseɣ ulli-inu, ad kecmeɣ-t-id kan akka gar ticciwin akken d-qqareḍ akkenni, ma yella ulli-inu ur ffiɣent ara ar tilisa, ur ttɣeẓẓent ara tineqqamin irkelli, yettaɛǧab-iyi lḥal. Ur ḍurrent ara ayla n wayeḍ. Yettaɛǧab-iyi lḥal, ferḥeɣ. Kif kif nekkni agdud-nneɣ daɣen, ma ur yetteffeɣ ara tilisa, yeṭṭuru ara, daɣen lḥukkam daɣen ad ten-yeɛǧeb lḥal. U vice versa, daɣen lḥakem daɣen, ma yella iṣeggem irkelli, daɣen ula d agdud ad t-yeɛǧeb lḥal. Yeqqar من الشعب وإلى الشعب. Tfehmeḍ, ilaq d agdud irkelli nella. Wid iḥekmen neɣ d wid ur ḥkimen ara, d arraw n tmurt akk i nella, awi-d kan wa ad ittsafi wa, wa ad ittawi wa, Sidi Ṛebbi yettbarak. D acu n lhi ara kan ur ilaq ara ad yili utɛeddi. Le manque de respect akked utɛeddi, yeɛni. Ilaq ad yili leqder, ad yili leḥmala. Yal yiwen s wemkan-ines, yal yiwen s ixeddim-ines. Donc, nniɣ-ak, daɣen aussi, nekkni s imasiḥiyen, ilaq ad nili d wid i d-yettaken ccahada tameqqrant, kan akka ad s-d-nettɛawad, xaṭer Tira Iqedsen yeqqar-ak, 1 Pierre 2, verset 11, yeqqar-ak: "A wid ɛzizen, kenwi yellan d iberraniyen, d imsebriden di ddunit, ad ken-nhuɣ ad teṭṭixrem i lebɣi n tnefsit i yettnaɣen d ṛṛuḥ-nwen. Sɛut tikli yelhan gar wid ur nessin ara Sidi Ṛebbi, i wakken xas ad skiddben fell-awen, neɣ xedmen-awen cceṛ, mi ara walin lecɣal-nwen yelhan, ad ḥemden Sidi Ṛebbi asmi ara d-yerzu ɣur-sen." Nek, ɣef ddemma n Sidi Ṛebbi, qadret wid iḥekmen, qadret agellid imi d netta i iḥekmen, qadret ineɣlafen-is imi d netta i ten-id-isbedden, i wakken ad ɛaqaben imcumen, ad cekkren wid i iteddun s lḥeqq. Xedmet ayen yelhan i wakken ad terrem takmamt i yimejhal ur nefhim ara. D wagi i d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ilit d ilelliyen, meɛna ur ssexdamet ara tilelli-nwen i wakken ad tɣummem cceṛ i txeddmem, neɣ ara xedmen wiyaḍ. Ilit d iqeddacen n Sidi Ṛebbi, qadret imdanen merra, ḥemmlet atmaten-nwen, dɛut ɣer Sidi Ṛebbi, qadret agellid. Twalaḍ Sidi Ṛebbi, lewṣaya i ɣ-d-ifka, nek qadret wid i ken-iḥekmen, xaṭer d netta i ten-id-isbedden. D netta i ten-id-isbedden, ittɛemmid, nniɣ-ak-d tikwal, ad neǧhel akka, mačči d netta, amek akka, mačči sɣur Ṛebbi d-yekka, neɣ acu, meɛna Sidi Ṛebbi yeẓra acu ixeddem. Ulac acu i ad iɣfel Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Donc, nekkni, lwaǧeb-nneɣ i wakken kan Voilà. Di tefsut ǧǧuǧugen ijeǧǧigen, deg unebdu ttɣaren, di ccetwa kkaten iẓuran. Kamal, ma yella kra i tebɣiḍ ad d-ternuḍ ɣef umeslay-agi? Bɣiɣ ad d-ɣreɣ yiwet n tseddart, akkagini, ɣef ddemma n wannect-agi. Ihi, ad d-iqqar: "Mkul amdan ilaq ad iqader imḍebbren i iḥekmen tamurt ideg yettɛici. Axaṭer d Sidi Ṛebbi i d-iǧǧan lḥekma di ddunit, d netta daɣen i yebɣan ad tuɣal lḥekma-agi gar ifassen n yimdanen." Donc, d-iqqar dagi Sidi Ṛebbi, lḥekma tura, ma tella ass-agi-nni, tella lḥekma Sidi Ṛebbi yebɣa ad tt-yerr gar yimdanen. Ayen i yebɣa Sidi Ṛebbi, ur zmireɣ ara nekk ad d-kkreɣ mgal-is. Sidi Ṛebbi yebɣa nekki ad t-ṭebbqeɣ. Ilaq ad nili am iqeddacen i qqaren akkenni, anɛam a Sidi. Mačči d wid ara yesɣren aqerruy-nsen. Axaṭer tella yiwet lḥaǧa, ma d agla ad tesɣreḍ aqerruy-ik d kečč kan ara tt-ixellṣen. Teẓriḍ, aṭas i iɛeddan, nwala amezruy, nwala tarix, imdanen bɣan ad rẓen acu d-iǧǧa Sidi Ṛebbi, meɛna tella yiwet lḥaǧa. Ayen i d-iǧǧa Sidi Ṛebbi, ma teɛreḍ ad d-tekkreḍ mgal-is, aql-ik tettnaɣeḍ d Sidi Ṛebbi. Ar ass-agi, jamais ẓriɣ yiwen yerbeḥ Sidi Ṛebbi. Annect-agi d ayen ibanen, imi tzemreḍ ad tcarɛeḍ wiyaḍ, tzemreḍ ad tcarɛeḍ iman-ik, ur tezmireḍ ad tcarɛeḍ win i k-id-ixelqen. Voilà. Akka. Donc, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ, a Ṛebbi, ayɣer i yi-d-tefkiḍ deg tmurt-agi? A Ṛebbi, ayɣer i yi-d-tefkiḍ deg la famille-agi? Llant leḥwayeǧ, d Ṛebbi i tent-ibɣan, donc ad tent-neqbel, ɛeǧbent-aɣ neɣ ur ɣ-ɛǧibent ara. Akka, tu vois, donc ad nili des enfants soumis. Mais kul taddart s yimdanen nbeqqu kan ayen i ɣ-iɛeǧben, tfehmeḍ neɣ? Ma d agella teɛǧeb-i lḥaǧa, ad k-d-iniɣ, ma ur yi-teɛǧib ara, ad d-iniɣ xaṭi. Agi d amdan. F annect-agi ilaq mkul yiwen ad yessenqed iman-is, akka, Arezqi neɣ ala? Ttiniɣ, medden akk merra ḥwaǧen akk ad sɛun annuz akked ṭṭaɛa. Ama d wid iḥekmen, ama d wid yettwaḥekmen. D acu kan, i d-nniɣ, yemxalaf win yesɛan Ṛebbi deg wul-is akked win ur yesɛin ara. D acu Sidi Ṛebbi, nenna-t-id yakan, iẓur-d tamurt-nneɣ, ur tt-yettaǧǧa ara mebla ccek, ur tt-yettaǧǧa ara, meḥsub akka mebla lwali akken i k-qqaren akkenni. Labud, yiwwas ad d-tban tafat. Tekmaṣa la d-tettban déjà yakan, même lḥekkam-nneɣ ttɛeqqilen, ttwalin ayen yellan d lḥeqq akked wayen yellan d lbaṭel. Ttaɛraḍen ad ṣeggmen ula d nutni, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, yeɛni, ulac tuffra. Ttaɛraḍen ad ṣeggmen, u Sidi Ṛebbi yettarra-d i wid yebɣan ad ṣeggmen. U bla ma nettu daɣen tiẓalliwin imasiḥiyen, akk ttẓallan akk llan ɣef tmurt-nsen, ḥemmlen akk tamurt-nsen. Nekkini s yiman-iw zik, akka ur ḥemmleɣ ara imḍebbren-nneɣ, ur ḥemmleɣ ara akka akk rru'asa-agi. Ḥemmleɣ ara tamurt. Akka, axaṭer nettwaqher, yeɛni, ɛla kulli ḥal, ilaq ara neffer tidet akken twata. Lameɛna, ass-agi tbeddel tmuɣli-iw, d taẓallit i ttẓallaɣ fell-asen, ṭṭalabeɣ i Sidi Ṛebbi ad d-iseḥnin ulawen-nsen. Amen. Akken i xeddmen watmaten-iw yellan tura kan di tmurt-agi n Lezzayer, neɣ tmura akk nniḍen, ttẓallan ɣef yegduden-nsen, i wakken ad teǧǧuǧeg. Parce que, ay d-iniɣ, agdud-nneɣ yeḥwaǧ lḥukam, lḥukam ḥwaǧen agdud-is. Akken i d-nenna. Imasiḥiyen daɣen ḥwaǧen ad sɛun lḥukam, ṛṛayas, daɣen, ṛṛu'as neɣ amek ad d-nini, iselwayen-agi kulli, ḥwaǧen daɣen ad ilin imasiḥiyen, ad ilin wid nniḍen si ddyanat, akka i ixedmen agdud, sya u sya, tettimɣur tmurt, teǧǧuǧug. Donc, d acu kan i ilaqen ad yili, ilaq ad yili leqder gar cceɛb akkagi, ad tili tdukli. Donc, ɣas yella lxilaf, ɣas yella ur sɛin ara yiwet n tmuɣli, mais neḥwaǧ ad nɛic di lehna, ad nɛic di, akken i qqaren, kul yiwen d lḥerma-ines daɣen. Donc, Kamal, nekkini ur ḥemmleɣ ara ad lseɣ nnwaḍer, ur ttruḥuɣ ara ar Kamal ad s-iniɣ acuɣer i txeddmeḍ nnwaḍer. Nekk nnwaḍer-agi d isem-is, d tafat i yessufrin, ttruseɣ-tent. Maɛlic. Tesɛiḍ lderwa, annect-agi yeɛna-k, d ayen i k-yeɛnan. Madam ur yi-d-tuciḍ ara nekkini, ur yi-tḍurreḍ ara, a xuya, lḥayat-ik d lḥayat-ik. Kul yiwen deg uxxam-is. Akka, ma ulac uɣilif, ma yella nesɛa ciṭuḥ n lweqt, dɣa tura kan akka, yusa-d akka deg wul-iw, ad ẓẓalleɣ ɣef ikad akka iḥekmen, s yal yiwen s yisem-is akkagi. Amin. Akken d necna cnan. Amin. A Sidi Ṛebbi ameqqran di leɛnayt-ik, tẓureḍ-d a Baba Ṛebbi, tẓureḍ-d yakan tamurt-nneɣ, rnu a Sidi Ṛebbi qdec, xdem ccɣel-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen deg-s. Sidi Ṛebbi, newwi-ak-d asedway-nneɣ, newwi-ak-d ineɣlafen-is merra a Baba Ṛebbi ɛzizen, yal yiwen s yisem-is Sidi Ṛebbi gar yifassen-ik, i wakken ad sen-d-tefkeḍ lehna-k, ad sen-d-tefkeḍ talwit-ik, ad sen-d-tefkeḍ ṣṣeḥḥa, ad sen-d-tefkeḍ leɛqel akked ṛṛzana a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad ḥekmen tamurt s lḥeqq-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, di leɛnayt-ik ay ameqqran, ay agellid igelliden, kečč i d ameqqran i d-ikkan nnig-sen a Baba Ṛebbi ɛzizen, xas nitni kkan-d si nnig-nneɣ, lameɛna ilaq ara ad ttun keččini telliḍ nnig-sen a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad sɛun tugdi deg yisem-ik deg wulawen-nsen a Sidi Ṛebbi, i wakken ad qedcen, ad xedmen lḥeqq-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen di tmurt-nneɣ. Di leɛnayt-ik a Sidi Ṛebbi, sseddes ṛṛuḥ-ik, i wakken yal yiwen ad t-interpelliḍ a Baba Ṛebbi ɛzizen deg wul-is, i wakken vraiment ad d-ilhu di ccɣel-is akken iwata lḥal a Sidi Ṛebbi. Deg yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Ad k-d-nerr toutes les entreprises a Sidi Ṛebbi gar ifassen-ik, ixeddamen yettneɛtaben, ixeddamen iwumi temmečč tidi-nsen a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i wakken s tidet imḍebbren-nsen ad d-uḥnanen fell-asen a Sidi Ṛebbi, mkul yiwen ad yaf lḥeqq-is a Sidi Ṛebbi. Uḥnan-d a Sidi Ṛebbi, ssuḥnan-d ul n yimḍebbren ɣef wayen ɛnan iẓawaliyen, ɣef wayen ɛnan igujilen, tuǧǧal a Sidi Ṛebbi, wid yeɛnan yeɛni ass-agi ixuṣṣen, a Sidi Ṛebbi, xaṭer ur sɛin ḥedd nniḍen. Ḥnen-d fell-asen, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k. Ssuḥnan-d wiyaḍ daɣen fell-asen. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, rnu sseḥnan-d aussi agdud a Baba Ṛebbi ɛzizen, ula d medden merra a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad ɛeqlen belli kečč i d lḥakem ameqqran a Sidi Ṛebbi, u ad id-tesserseḍ kečč s lebɣi-k i tent-id-tesserseḍ deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Efk-asen ṭṭaɛa a Baba Ṛebbi ɛzizen akked wannuz deg isem n Sidna Ɛisa. Amin. Amin. Alléluia. Amin. Ad nekfu ihi s ccna, ay Arezqi. Amin. Dɣa. Alléluia. Dɣa ccna-agi d gma Meḥmud i tt-ixedmen akked Samiha tameṭṭut-is, nessawaḍ-asen sslam. Lemmer agdud-iw yettanzen, ɣur-i d-yettaẓen, tamurt-is nekk ad tt-barkeɣ. Di lexzayen ad sen-d-ssurgeɣ, di lxir ad ddren, win swayes i ttkabareɣ. Lemmer agdud-iw yettanzen, ɣur-i d-yettaẓen, tamurt-is nekk ad tt-barkeɣ. Di lexzayen ad sen-d-ssurgeɣ, di lxir ad ddren, win swayes ttkabareɣ. Alléluia. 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 Ččar ulawen d lferḥ d lehna, a Sidi Ṛebbi. Alléluia. Ssuḥnan-d, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, imdanen ɣer wiyaḍ, a Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen uɣdimen, widak yettanzen, tagelda n Baba i nutni. Ur llin seg imcumen, widak yesqijjimen, ǧahennama tegguni. Ṛebbi d aḥnin yelha, siwa ssmaḥ i yesɛa, iyyaw ɣur-s ad naẓet. Alléluia. Nekkni tegguni ǧahennama, zzi fell-aɣ tiyita, di mmi-s ass-a i teṭṭerḍeq. Alléluia. Ṣudd a Sidi Ṛebbi ɛzizen s ṛṛuḥ-inek, ṣudd ɣef tewwurt n Lezzayer. Alléluia. Seg umeqqran ar umecṭuḥ a Sidi Ṛebbi. Seg umeqqran, seg umḍebber ar uceɛbi a Sidi Ṛebbi. Sers-d lehna d tidet-inek deg wulawen n lɣaci. Tazmert i imuḍan a Sidi Ṛebbi. Ḥellu a Sidi Ṛebbi i tmurt n Lezzayer. Sers-d la justice a Sidi Ṛebbi, d lḥeqq gar ifassen n yimdanen. Amin. Alléluia. Alléluia. Amin. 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 Ihi akka, ay imeddukal, wid i d-iqqimen yid-neɣ, nessaram, yeɛni, ur d-nezged ara deg wawal, nessaram d akken nenna-d kan ayen iwulmen, ma nessexṣer, semmeḥt-aɣ. Yeɛni, ihi, a wen-d-nini, neǧǧa-ken di lehna d lxir. Nessaram d akken tafat n Lmasiḥ ad ken-id-tẓur, ad tt-tissinem, ula d kunwi ad tɛerḍem, yeɛni, lbenna n tidet n Lmasiḥ. Ihi, siwlet-aɣ-d, steqsit-aɣ-d, nekni aql-aɣ da. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.